Bosio Wichiro ya Embassy ekero kogenda Nyakoe asebara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV omwanso bwo Gusii. Omurubuli okubwatia nigo kurigirirwa nebigori byonsi. Omwancho ligere timaiti wasino maiti chingende chimeka ntemuna matumbo ya mbuzi. Matumbo ya mbuzi ne chingende wasenga tie chingende chirichire imeyorero bali Gusii chigo simekwa nabalemi au anemo nabuna chingende chiri cha yellow chigo simekwa chingende chiri nyoro chigo simekwa chingende ne type chinyinge chire konda seit kule ni gotora chitokwanire igoro ye chingende chimeka ntemuna matumbo ya mbuzi etine chingende gatie chingende chiri chiwansa kegima nabo igo nigo kwa bokoro okuya kegima ase chingende echo nabo igo ntobwati chingende cha yellow mugondo gastwa talere omolime tobwali tukolera omeka ntemuna kefa kuruga asensemo yaliyo bara yere meye bunge ya bobasi asura chikonya ko batogo sangana ukwana mange imeyo morobole bobole minobonda oyokole tubotambiri kole chimatatu na chemel red momanyi astogo sangana ukwana mange na gutada abalimi ende litwa sangana kuimanya mange tena tarra omulimi one mpaka gali ya sare arakonya okora kore gasiga kigima atorale ngankia gukora atotebinkia okorere mo igente kia okora nabo igatotebinga nkige kogerere agosimeka chingere chimeka ntemuna matumbo ya mbuzi na ndi ngichiko bokonyere muno mulimi nabo igogochia ase olio gochiri chingende echo ingichiko mokonya tobaso gusika isaranso ike tiganda gotalia ngoire bakagalia sare tumanye nga chingende echo na kichikorokana tobaso gusika kei omulimi ito kefa ndocho kona koruseria ego to mugondo na kibono mbiamono iga bone gane ego to yonya koruseriga ekigetaga neiri bunekeiga neiri ejina chichiguide bone kiale meturiro marakera mbaru usibuya ana wakona gochiruseriga rende nkireta competition omwanjo muligera na kieke nere goto agaste korusi mugondo gaiga buno moroche gaiga na agaste koruseria tigatora base gotora chaka omuruburi yego bene ende twe manyinga ningikeria keganeire ase oboremi oboiga omwancho muligera goto gochaka omuruburi to bene kurugaiga asensemo yaliyo bara nigo zaitora manya omurimi itona kyakorokwana na tutebinga nindi achagete oborimi oboiga bwe chinyende ande mono chinyende tinachimete type au nabago chitete anabago chikotebya chinyende chintirichechi ande mono katochi ukwana igoro ya matumbo ya mbuzi omurimi ito karibu sana ande kora tebya ngo ainingo na ndiga yanga itore mbia mono muraria nchengoro kwa kefa mstaff ogora iga nonka tata kurukundi eki wole minara bakolire miaka lakini ange 3-4 years nalina asa ku specialize mona ase chingende chingende kale na gakolire roskoko amini onyoro kajanganyora echiro demand ya baire insake chingende chibono yellow beans matumbo mbuzi ngachinyore echiro nganyoranga echikon guli igorake ngateba rende tingotema gusenchiame ngachikubeka chigakori buya chikango moyo bono kurweri ngatigana ne chichinde bono nje chingende ngosimeka yellow beans green na matumbo mbuzi iko chingende type 1 go simeka ni sato isato bono ase chingende chiga ekarago chirigeria okwama kwabo kero gwateire ngo atemete gusimeka type ichinde kondo kanyora nuna ningo demand ya bere insena ndekero to no molemi olio okora obolemi no bonda bunango atebo tambe igo konyora omonte gakarigererie chiro arorenga nkikira chikogoro ayigwaligererie kwarorenga yellow beans nchigoro green echinchigoro na matumbo mbuzi kora nde yanga sokwa makwabo na kichikwa manande na kyukwaliga ndiroba asogo chisimeka chingende igo chitagete kwaliganirira ba mapema riri mbure tarachi gotwa kwaliganirira bali abatayare kabisa ogokora chigwide kegima wachikora ono wa time riri onset yembura riri mbura ya ansire iga wachisimeka abuna so prepare kabisa abete wakolire fine tilling irabalire fine nanda sare flat elinda maji taji goja chikonyora sagotera machigundi ono kwarosige kara abere that fine till kwamanya gokora
pre-selection ye chingende karo gosimeka igo kwenda gwachichora ndiro konyara chingende chiburukaine Matumbo, Mbuzi, Onyoro, Ekoko nini wono gwere chinga gwachora kwabeke mbusura ya mokando kwatwara gento tokoroke piwa stand onye naamini onye Matumbo, Mbuzi elinde gwacha mugondo gwacha gosimeka nasibona tumaite chingende nchiri kubekwa nasari kora tebianga karo gocha gosimeka kiare karo ndigeretiga omwancho muri yari ngagere tunorigete screen ya ugabo no chibona chingende chire raini kurwe raini mpaka moino igo gochirora na magari ari gatiani gare amaya kigima nabo igo mugondora bete kora tebianga nga na kyo kwarigania umugondo yo kubeka chingende chyo na kyo kubeka chiraini chiao chiagera yaba straight iga mbia mono chingende amajigo yo gosimeka chingende igeta kaire koba 30 centimeters by 15 akaroko beka ngende yemo akaroko beka chingende ibere ego chikoba 40 by 15 now asenge njo tali koba sure nga chingende chonse ngo jaminate chire chinga gichinde nko reduce tole elinde engende yamokera akwe yatoka ngeyende nerange wono amagari ayane usikuligereri ninya gareti kidogo ego na ya gareti kidogo esenge njo nande ntagwata sengo chigosumeke bituma ndagete kobeke bituma ama wana magari anya begeta magari elinde inyora sengo chagotanga ni getuma chingende chao chisimegete kama go kusigo simegete ine omotaro chingende jichane go simegete omotaro mono go nganje de gosimeka chingende aso omotaro igo nkubeke ngoli na pima na makeli bali bawo kolegasi na beke getega na moino gatiegete na moinegete engoli yanguswa ekara yangusire bakora iga barosi omotaro karo barosire omotaro nanyurukererio obuoyo igoro iga paka moino omonto magega o mix obuoyo obo neliraba diria ko mix obuoyo neliraba oyonde ngurwale magega ne chingende obeka chingende otonyo paka moino oyondo manya kurubono otuba nande gago tuba kago tacha igoro ekaro gotuba watacha igoro asinara buko eresere uya sana wateba ngo montoru kurmaiga obeka chingendo nyorokereri kogenda ngwate ba spacing kurwase ingende ya mocha seyende kama ukende toteberende aseraini wente ko wa 15 centimeters liria kunyorokereri na kyao karamanya nga gabono igaga nawe bwente gotonya bono ekaro to wansa gusimeke gente getangani no kumwara ke gepimo keri kengana 15 centimeters na kengana yabaiga one genta gokora of course tari go chikobe exacting 15 ya komesha lakini orolire average rie gepime ke gokereiga ono na bago toje ngende iga kogenda gichira guibere amo tari go kuwe kumba gorusi na bako yetiga chimere asinge njunga usikoligereria sebunaga na bokora ngali bagandira iga ya bonja kwetega kogo jaga na bokore yende nemisetiga so akaruchi begete amo ngo kaba chirenga ngende ende ise go kute temera echibono chiagwete ibere abo chigwira libageri nase obere ndigo chingende chikorundi tukolitanga ni wachisimeka mugondo oikera bono chikere chichake gosunani bune chibono igo mwancho moligereria nigo chiachakire gosunania kora tebia ngombole ndikyo boli okora mugondo chingende akaro wasimekira ase atali atobu na saya muroche igatali atobu mono wono ga igege ntogokora akaro chiaso kiri amatangani igo gwako boyo bokorokwa booster starter eyere folia okwenga na amache wachiaka karo yatsokia matali ngabi amatali amatangani abere ekaro chiasokira amatali amatangani abere wachiaka oboyo tokoroka starter gere booster yaji boost aya goise go etorore nga ebintu bya toja tojireiga igo kuburukania eliogo lie bichuni wa kabono lirio gwako buoyo watangane ne eliogo lie bichuni eliogo lie bichuni wano ngoji gosuya bire chipes chiri bichuni chigocha chiaro maroma ekaro chiagendereire chigoika ange chigoikibere isato wa kabono egento buoyo tokoroka vegetative no buoyo bolia ugoji gochikora chireta amato bono gwaji boost chiareta amato wanengero gokobeko buoyo bogoroko vegetative igo koburukania mariogo andabere kwaburukania the fungicide kwaburukania ne insecticide the fungicide yaji go prevent oburwaire gocha
insecticide yaje kujitanga kurwa ase abadudu bali bakora bakuruma basaria bona karo gwakire nande turi kuganyanga chirwa aromanya go guchiaka bona ekiko kobeko boyo bolia wachibekerani nabo uko you repeat after 7 to 14 days lirona chiko chiwansa ku flower kwaro lire yaorokiri the first sign ye flower aindi kwagenda kwale to boyo bokurukwa flowering and fruiting fertilizer wono waka wono turi kuchikwa beke lyoge liria insecticide esababu nere liye insecticide njire buna wono chinjoke butterflies chiri chiko konya se pollination oise waka insecticide igego chiri peli nchi chikocha wono gwa avoid echi elindo beke fungicide egendere kuchirenda kurwase obokendu na marwairande wono kuruga abo chingende chiao chia flower buya na hinde wono ntobwate obuyo bondo orake bwa batting una wone chicha rosiri chibadi echiga ando boyo mboro waka bore region calcium elinde bwaji kokole ngende iyo yaichulia elinde body eli yawe nena kabisa engende yache nolete wikira bono asa mangana management wakora halafu ogendere to gokora igo kulende de bono chigweed na kibono kwanyorera nkona gusimura agaiga chigweed echi elinde si reduce competition ase ndagera akare mbulere na bogo boost na calcium ebune chibono na boosted na calcium ngachibekera na jimuroje chigwidi chisoka sokera tamonoiga ase ngenjo na chitopereti kamanya kubomba marabayiga ase obo dismike obwechi ngende buno ndeta ko toera na kwa tebiringa maliyoko naro kunya kubeka beka elinde likoene kyanga chingende cyangwa amachire bya akero ko ogende to koroboli myoboiga na iguru ko na maliyoga mange sana nchirete ora avoid maliyoga ya otumeke no ane chinchira chigenga gusino aye kusiarana no boyo no bwechingoko na bwechiombe ende ko koraliro bali ligiya na ndiri maybe chingende cyame bya ya sana ono nindagete ko move away kurwase nindagete kurwase amoyaya ayanda ngende ase organic manure ono iga buna mwatire muga mwarangi chole tu boyo galia iwanda gete in my next planting iwanda gete gutumia boyo arafu in the market ntubwate amaliogo ara organic mono akorosi guna e company ya Syngenta atabwati chemicals chire harmful ono we are going in that direction okonyora bakorosia amaliogo wetera emete nere buna bono musune basunyunta iga omotiokie barosi eliogo ore reparent nande ogokonya ase ogoite bichuni igo we are moving towards that direction eline to avoid kona go contaminate rira balieito anda kengiora tebingi yakogera ogusmeka chingende ase metaro tari gusmeka wetere bikamago ebi kamago igona nyorete ngekero chiakubukire buna bono njire rugorari chiakubugete bakangatiga nkaro it's not economical na begeta ase bikamago bona akaro begete chingenda ase metaro nkolenda chirenga eyere next geta mere eliendo nerongo boyo bukwaimurete ngana bo bogutumeka bono mbuli kogenda asara ekaro begete chingoro iga etokenga chiangire komera ase ngore yamo uboyo ubonsi bwachire asara lakini ejwana karo chirange iga eyere next na begutumia uboyo bolia ase bolia elieta amera haso konyora embusuru buna kemerike ligion 5 tuara kire embusuru na so konyora embusuru ye kemerie keiga kia gosene mchingende isokwa na matumbo ya mbuzi kora tebya nga iko rusiti embusuru nande abalimi abange bali komanyanga embusuru kibwande gusimikwa yisinyende ege kakengana na kibwande ko baye yabeire emagusimikwa kora bayerango bamanyenga embusuru ki na hande na kibwande ko baye yabeire kakengana na ki emanya gusimikwa mugundira ni gumugundo mbuya mano sana chingende jichonsi bya karona astu chisimeka igona etete chiro nkara abulia bangina bali bakoni chingende ngaki bono chi mark chi price chiri chingende chi engake amakarona achite nkanyora chingende kete chire ligori ria igoro nkeboli ngaki chingende jinane uchirora na kingokara
ngaleta obosambo boke I remember nansite ne glass ngaleta glass kingosimeka echichinde chaitu chia kawaida ngasimeka nechi chigakori buya chikang'o moyo nkaira nasaba ngina balinga baboli ngakingo koranyore ng'endegete chinkoro tali echi chiarwete mogondo bono bagantebi aya totebi tokoroseri maina nabo bandoserete ching'ende echibuya nkanyora omotoliro Matumbo Mbuzi nkanyora emetoliro ebere ya green yellow nkareta ngasimeka korwabwo nkarosi embusuro yane bono buna ngorusi ching'ende chiga ngorusi echi chigotumeka chiri chiembusuro nachichora ajibeke eriogo nachigacha baga the next season ekaro nande ngoja gusimeka inje bona nakolire beans bona nakolire season ye ching'ende bona next nande tindi gokora paka kana harusi ire bitume manya koirania ching'ende tiganko boli ali matogo chigokora party ntanga tutarachi kwande ya kabere ching'ende chigo gwatebire omonto nara harusi ng'ende chiri chiabeire mugondo achirusi nanda chisimeke totebe ekero chiomire osine wiki ya mana ndachisimeka sande teri koba buya naende tetakeiri boigo ching'ende jinji takeire chioma enga kielio chiete chiome ching'ende njiro konyora riri kwa vestiri chitara ahorokia dalili yoburwaire lakini ririo chigachete nabo gocha kwanyora nga ching'ende gete nchi abwate problem gete gose chiashirengire chiekunchire bono wachi gochora finally chirio konyora chi maintained shape yabo na chiko manyang'echi na ching'ende chingia chiogosimeka bono ise korusi mugondo nandoire nabo konyora kwaire ching'ende chiri chibwato burwaire naende njirigo chiamera buya echorusete mugondo direct ora bwatira gabtura genda somo tumukake goto chikwira sensemo ya kabere no chikwendera gotwerera gose tumanya mange igoro yoboremi bwe ching'ende ane mono ching'ende chimakante na Matumbo ya Mbuzi igabano omwancho muriya aina rutogende gusanga kuruga iga senseme iga ya liobara ase omurimi to kefa ayarga gutebya igoro yoboremi bwe ching'ende type kurinde asiri tukolera tugwene tukutogendera tukukwanira igoro ching'ende chimanyikante na Matumbo ya Mbuzi igo mwancho muriya tugwatia se mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabona wote mara SMS kwetera sina mbeyira za screen ya ogabu ende tugenda gusanga asobwa mote tara sumutumo kakego Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene negokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonko bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechinsemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoyenyore Ndizi TV nigo turenekerenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi chumuri ali gotora asombo gondo ekefa oyo ganita gotosemya na gotomanyia mange igoro yoboremi bwe ching'ende chimayekante na Matumbo ya Mbuzi ane mono ona igasimegete ching'ende echi chimi chiekerere echi twatebunga monto kera bwate skali na bakuri ching'ende chia green nchibwati gasi ende yonsi na yanda mange amaya ara sing'ende echo igonto ndego sangana era kuruga iga asombo gondo tobwate semetando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensema ya YouTube Ndizi TV News na bona wotomera SMS wetera senambiyo era screen ya ogabu ene tunyako batogo sanga asobwa oyo mtokefa kwatere kurumo chakarumna ching'ende chigo kwa kwatebi na sekio prefer gusimeke line utali gusimeka asebi kamago yani asemetaro igo minute kuro tutebyanga sing'ende chiga na kiora chikompe kya no smith type chisatu okwama kwabo kuro tutebyanga ching'ende echi bulangi simegete litanga nimbura nansite gokombea echiga the latest amana chiri cheito chinkoro ono nkanyore echi kwama mono naende echi koirege kegeke kwama echi ise gugisimekerana na chiri chinde echi gotanga na kwama echi bono na jiyero Matumbo Mbuzi green ekaro gisimegete na echi chinde echi chigotanga na kwama chiatika chiria kina consider number 1
ekero nare koleta ching'ende echi igo bantebeti ng'a ching'ende echi chire susceptible to infections ng'a yaani igo chikobwatwa na amarwaire mono so ngacha mbwate obwoba ng'a kigose gochaka bana kinasirete na echinke lakini tigangotebi ng'a ekero nabegete ching'ende echi tincheti konyora challenge ya amarwaire korwa ase ching'ende echi igo nanyorete ching'ende chigokina buya chikang'ari igesa ligiya kabisa bono ekero nakombete okwama gwe ching'ende echi na chiri chitu chia kawaida nabo nanyorete ng'a echi imbuya chikwama egento ngere ntagete mbaerese ekero okorigereria rigesa rie ching'ende rigesa rie ching'ende igo okoripima korwa ase boards korwa ase boards echi ebi nabio ebinto bigokworaki ng'aki rigesa rie ching'ende chikoba now nigo gosunani okugwa ching'ende echi buna chisunani tiga chikorokana igo nabo okumanya ching'ende chirachi chirwana ki nabo okumanya bono tiga ntumie keke moiga bone body eye nere kugacha ching'ende wana karota kete komanya ng'aki ching'ende chigo produce igo kubara ching'ende chirema 1 2 3 4 5 6 bono egende eke kegocha gotwara ching'ende 6 bono ekero kogekombea na keri kende oise korigereria ekende bono buna tigandusieke bono oise kobareke okonyora 1 2 3 4 bono egento ching'ende echi chiangokereti igo okonyora chibwate bots chire chintambe naende chinyinge ase ekemeri bono kwanyora ng'a ching'ende chigochikorwa ase eng'ende eyamo eplant eyamo igo chikoba chinyinge compared na chiri chinde nabo okonyora ebinto ebi bire ebike ano togoevaluateria production ye ching'ende na mbirenga ekobeka gotira so production ye igo naye pimete before ntaraji kobare metoriro compared to the area egento narigerete first boards ng'aki boards echi ching'ana from there na estimate production how many per plant. I did all that na kolete ebinkararanga baminto ching'ende echi mbuya chire na hinde ekarota gete komanyanga ching'ende ngojichire go kubeka buya inchiri gotwala a lot of leaves vegetation usikurigeri ching'ende kuna chirichira ali tematoseno chirichire galia producer ne chibwana ching'ende chiri turoji chibwata matamange asalia ikona areta to bwoyo manyua karona abegete cabbage ga nkaimura manyua galia bono igali there is a lot of green manure bono green manure area ige kosete ngendo dokoroka nitrogen flux so there's a lot of nitrogen there ngende nchiri ko kolibuya as nitrogen ere nyinge why because ching'ende echire nitrogen fixers iko chigo fix nitrogen they enrich the soil na nitrogen bono kero chigo nyora so already are rich in nitrogen nchiri go do well jere gasi abo jitagede chi fix nitrogen wetra as root nodules echina chigo kora so na kioroje chiri chitwalire tamatamange bono gali no chiko gando chiko bara okonyora ng'achi bwate boards chinge compared ni ching'ende echi chibwate amatamake ase ching'ende echi nogo simeka iganko nyorore ng'aba gusia bange ntwanchite ng'adiri chiko nyakwama muntu etonya kwa ching'eni likuneni ayengo ni kore jori gento mune kyo gosengo nchiranere ya konya kurusia matayo koratebya very good I encourage people ekero ching'ende chibwata a lot of folia igon ku encourage abantu bacha bali kuneni na inde ekero ku encourage abantu ikugutwara specific people bali gwachire gwatebire ng'aki iganga ya ino gaiga no gorusiri kuneni fine abantu bali lakini na inde ngocherera mole ching'ende so igo bagochera matalia inse na matalia aigoro reduce amato elinde baji go create ribaga liri chigo flower pots chichiko chinyingi so I do encourage except asali okorora arataka amatara make aro we don't encourage mo montaji kurusiri kuneni ororo ekiagera ali amakaro na arakorageri the plant kona ro kurusini gana irio muri myanya ko baga kumanyanga na kya kurusiria ngana ta chiko rusion spi inde chigo chikoba chibwate omochando gose kiraba se ko banchiragira buya kilege kora tebya ngo chingende chine chiro chinkonyora chira marwaire ngagirete na nyende chinde chonsi ate yango gatia marwaire ali yako chiria hande na kyora ya control elinderie okwama kwa okobe okuya
amarwaire are problem gaiga na atatu ayande amarioga amange ga amarwaire ayo ndobwata fungal infections ayande are bacterial na ine ndobwata amarwaire akoretwa na wadudu bono amarwaire atochandete mono ase ching'ende akogera togotumia chibesa chinyinge ritang'ani rikoroku down mildew eriakabere rikoroku blight erinde rikoroku anthracnose egento gekongokia na marwaire aya ekero okorete timing engiya yogospray igoko ya control sana lakini amochani asoe mugondo na bakoreta disaster ono engakinero konyora ritobune liga ribwata spots withokorigera liga iga noro jogo spot gete borega agu gore brownish wonda bwaba yellowish iga chinga kijinde kwanyora ritobuneri riansire kweringa iga kogo chigorigere rikorunsa kwanyora ndibwate bintu bire grayish bibwate bintu buna biri byoro nyambo beiga ono aina aramarwaire tokorigereria egente kiyankerianga akarogotumia amariogo at the right time na woko nyoranga wa control ria marwaire aya mono tinda twara challenge na bacterial infections tinda akariogo mono ria bacterial infection egento na spray iga against fungal infection na ande ye correspond buya na mariogo abere eriogo likoruguru Dithenum 45 na Ridomil ako kolibya sana Dithenum 45 wongo yetumia ase prevention ekero na spotire infection iga ngana ganto karwarire iga igongo na nareta Ridomil bono korate byango asubole ndio bwechingende chikuruli tkolitanga ndio ikira bono iga abago tebyanga ase gatia buno kunyokoro buli mubiga mate challenges ro chinchanya kubora nchirichi utoka ase umugondo kero korobuli tigankwanere specifically umugondo oyo rotuba ya enerense na temere nkoligia services chia soil testing nintageta gukora soil sampling bakore testing imanyenga lirabeli deficiency kiribwate elinde nga apply the right fertilizer na temere kolema na alimire ne kirakita elinde mpureke gentongera tokoroka hard pan na break lakini still ndoje nga irabeli tinda libeka standard so a challenge entanga nini linga soil testing and sampling services chiare gotoka tokore elinde tumanye the right fertilizer igo yare gotokonya namba ibere na mangana ya mariogo amariogo aya of course ne chibesa na inde the rains are very unpredictable bona bona season yetu atwale challenge koroje chingende chia kokotire sana kasinge njonga rains were unpredictable of course gochumodungo na gosabande nyole pambu mbegetangiro goralia elinda mache atirimo kagocha mugonda achinyora tinda goteba nganko nyorande challenge oboibi maybe have not been keen lakini tinga geti ko akrenya saengambe yamono na protected my shamba so the challenge number 1 ntagete apply the right fertilizer number 2 amariogo especially ntagete ko move away from these chemicals chibwate residuals chire toxic so tuise konyora amariogo aria are biodegradable aria koera igera abe buya bono na chindoche bono ngagerete ngiseo gogotebya ngagerete sinte gwatebira nga soil testing ndo arabwango ige county ya Kisii ya igorera goseya ya release kwetera se campaign enokem banyar ko bagokorera abalimi soil testing oba primera liro baliabo bamanyenga pH gose oborobora seliro bana kibongana naki elinde liba bakonya abalimi ku apply into igorunga lime bakore liming gose ye korukanga bono go bakanyo borobora se liroba elinde lyo abalimi bacha gutumia amoya akira mangao aliabwate atabwate oborobora igoro elinde lyo batumeke oboyobo asokonyori meri byabo ngate nabo togocha konyora chi expert mbaro kumune region yabo basimbaroro no bwana to banyore elinde lyo bukwane na barubu elinde bache kumugondo kwa gaiga bagakore soil testing ande bago apply lime
nandi bakale igongarite aba chief extension officers baito kuruga iga ase bunge ya Bobasi moiguru mulimi tunatete okorure egento gekorukunga soil testing mwa pre-liming eyimu atebanga mwachakire gwetera ase company yano kem ngagerete nga omulimi oyo monero oyo iga igomochi momutarire momokonye kere nali ready no gochenchi obuoyo moya mwateba chira kuruku microbe ayanda mangi ntanyari gukwa na sebono iga igona bomo gocha komokonyirira nyono no boyo obu for testing yentangani abe testimony guchase abalimi banda ase kenyoreke iga nerende obulimi bwaye bosuke bosyo igo tokotogende tukwa na omulimi ito kora tutebya ngo obulindi bulyo gukora gwikira bono iga asingende chikiro gochusuna netiga mbia mono moraria bono iga egento ngenderete kwensure no kurusia obochaba chabu obuburega iga bochi goichora erinde pests chinyora ase chikobera ebintu mbere buna bone bisambe ba na bintu binde birache bisari chingende bono gugweta kwanya kurusia obochafu obo tagwa burusiri iga bono akende kerabuga chikiarure iga bono chingende chiaba furiga erinde gichire iga bono chiabeke bono na kingende togokora mono kuna kurenda ndusi bo chabu bonde borororo kiagereje bono kende ngeyo jitakeire asamangana amariogo na nini chiakurire chingende chigogo chikwa chiburugera chingende jigo nkoburugera chingende jigo nkoburugera lakini wone challenge yarenge round ye amurakera no racha bono nari kuburugaga igo nari gusarie emerio bono gento nakorete igo narete tuguyo nkabeka chikamanya kubomberwa iga chikamanya kubomberwa nakiga ko roroche oro sana roko machikoba ase nginto na obata kole maririo murakera nga omuntu ari kole mo bukombe bagenda inse iga ari gusarie emerie ye chingende bono ngabeka obuoyo CN ngabatebinga chiererira baiga bono ngona gweta ngona kurusio gochabu oboiga erinde chigwitseji inji ura chingende nutrients indagera bono kora gwateraga bwo mulimi tunandi turagenda somo tumugake gotochiko cha sense moyende ya gatatu mwachumurireria nduchikonyora mange kuruga iga asomugondo yoboyo mitokefa aseto chikora chingende chiga cha Matumbo ya Mbuzi na kichikoro ikoro cha beira matobe tuchikora asomugondo yo asomugondo ndole goto gwati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube Ndizi TV News na wana utomera SMS gotera se namba yera screen ya ugabu tatana na somo tumukake igo ngwira na tena bu television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigeriya kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe mwancho muri yetu aberto kwanda chingende Matumbo Mbuzi nandora chirore chingende Matumbo Mbuzi na chimbatu kobokoga iga ekero chabeira matobe nande bunuri yeti go twasoire asense moyende ase chingende chikoro kana buya chingende chabeira bono chiaro kana matobe nande chigo chikoikira ekero chigo chikoma timito se producer yane no chiro chingende choga iga buna chikoro kana chinuru kigima nande chigo chiagure tiganda abaoro kikabisa abalimi baitu banyara ko bakora chingende china chichiga igo bantu gwati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube Ndizi TV News na bona otomera SMS gotera se namba yura se screen ya ugabu ende to endere gusanga asobwamo igo tono mulimi to kuruga iga asense mo ya liobara oyo kurukunga kefa oro mulimi bwe chingende au konda se kuri aro ngo twaranga tigatura kwa negoro chingende Matumbo ya Mbuzi echichitara ire imeri ro bali tulia Gusii onya balimi baro bachibwate nabakeke matigara totebyanga chingende chingwate banga kero chikuri ubu kendu nchira neri chikoroka na kora to erango mbia mono muralia naende aseli baga bono ga nande no mugondo bwe chingende cha simege tumape make chiri chintangani mbono chigosukuna chibono cha beira matobe inchirange gochukokong erinde chirusigu bono riri nara kwanera amarwaire
iga ise korigereria echiga bono no boroire bwobokendu nabo chigo chiaba iga ekero chiarwarire bono stage eye iga anchira te yogokonya kero chiabekire bono chiarwarete eri embura yang'ete gotuga nario obokendu bwasoete erinde chikaba affected patrende echindo ise korigereria chinyinge mbuya chire nando ise korigereria oboroiro borocheka ali ase bwakunire iga nabo bogokora egesingerera igo emineti ng'aki mbore contagious nabo bokwambukera either gwetera contact gose gwetera ase riraba lakini rende already nchiabete controlled bono mbuchitu gotwara effect enene bono nagendete kono gokwanera igoro ye ching'ende echi buna narenge kobatebia ching'ende chia Matumbo Mbuzi ching'ende chia yellow ching'ende chia green igo chiansire koba popular ase eng'encho echi sababu echi kuno omoraria amache gokunera kidogo nchibwate less acid ne gas so abantu bali babwate chialisa they are friendly nabo bagochiria mbali koro munda abantu bali babwate sukari nabo bagochitumia terigwa affect sukari mono inchibona egento nchiancherete mono ase oboremi bwa ching'ende echi ekero chiakong'ire igo chigwansa goitera amato bono echiga oise korigereria riansire koba ng'ango kong'ere nabo okorora ng'a yansire koiyeria amato chiacha chiatigara ebite bioka bono amataya igakweni rigid the soil ching'ende chinde nabo okonyora chigosimorwa mogondo kwaruserania amato lakini echi ngoja goitera chira amataya onsi pi inse erinde chitigara egete keri gioka ne ching'ende bono ekero ogochigesa igekoba rahisi ching'ende echi goikeraga iga chiaraetire chi stage iga nane ntagete korabakera ng'ambuya mono banto bari bagonkonya banto mbari gatogokora egasi komo babeire ebare tayara ase eng'encho ogotebiwa ng'aki bagochikora bono egasi etari inche bweka ngokora abantu mbaro bagonkonya nabo bagonkonya ase ogosimeka bagonkonya ase okoburugera nonya neri ogogwaka nabo bagwaka igo abantu abwo nabara buna abeng'encho ekero ogokora oboremi chingaki chinyinge uhusiano mwema nengiya ekiagera ebinto ebinge togokora ebweka goiko okore otumia abantu bande bono abantu abwo nabara bumba nkonyete sana so ching'ende juna natebire njibwati acid abantu balisa nabo bakori abantu besukari nabo bakoria naende ngoitera chira amato chiabeka obotobu erinde nonya nogo okogesa kwaba rahisi igo chigwitera amatoriri chigo chikobera buna bono iga gosekuru mapema yaya buna bono iga ing'ise korigereria yamo ibere abo ngogworokia yamo igera aria abo gworokia oise korigereria buna eye iga bono abo okorora ng'a amato neritigarete bono nabo chigocha koba iga bono ekero chiabeire iga chiaiteire amato nsipi torochi nayatigarete amato kabera atato iga goitera chira amatayi onyore chitenene iga chioka bono nche nkorora ng'a echigo nkoreri buya sana kero chire igo naende inche ekero nkogesa ching'ende ase eng'encho nagotebiriri ng'a ching'ende echire nitrogen fixing na nitrogen iga egotoka ase emeri bono gang'anchete kwa ekero tokwabesti igo togocha twatora iga achitora natiga emete igeteneine mogondo erinde nitrogen eri yafixete igu yatigara bado noere ase riraba ekiagera ekero ogosimora iga gokoyeirerania bono nabo ng'anchete gokora igo nkoirere chingaki lakini rende ngokonyere ase obuya bwogosimeka ching'ende echi mburu bya advantages siogosimeka ching'ende echi chia green chia Matumbo Mbuzi Matumbo Mbuzi buna natiekire goteba ritang'ani bwango chikwama namba ibere emarket nero kiagera nkori giuchire namba isato riguririe aye nigururire ekero ching'ende echi buna bono chinde chikare koni gu 300 echi nabo okonyora chikoni gu 400 igoro boroche ng'a riguririe aye igororire naende echi kogoikia echiro garia bwanga abantu bachire bari bachimanyete chiakeire igoro bwango lakini bono buna inche amang'ana echiro tari gonchanda mono ekiagera okonyora ng'a inche ngotumia
igonkorosia ebinto ebi natumia nabo ngotumia ebituma biane nabo ngotumia nonye na eching'ende echi nkoera chire nanda dakinjura tebigo yobolindi bw'eching'ende echi gabuna bono ile chichire koba koratotebia ngokuruga igana kichigo chiaba bono ching'ende echi egento okorenda kabisa buna chire stage eye ne ubieri nabatebia echi bono iga oise korigereria nabo okorang'ani ntaratarete maiga ase eng'encho yokona korusarusia chiubi chiubi echi nachio okorusia ekiagera kero chiubi chiri chichire ching'ende echi chigochi chiagunda bono gogochiruseria eubi erinde chiasioka omobaso waka chioma bwango naende nchigochikogunda igo bono ekingendete gokora amaiga no ngotara kera mambia nanyora bochafu ase bore narusarusia erinde nchieribaga embae chiake chichiko konyara kuomera uniform yani chiomere rimo eka na egento na rigereri korenga no mugondo yogo ali asoboke ndubore iyo chikoiregeka ko kuoma ase obunyubore ase biriri bireiga bona ali turochi amachi garo amange rioka bona chitigarete koba green lakini iga asako majiko ba dry igondo charo naboko ranga chia chenjiri amato njitagete kuiyeria amato kabisa lakini chiri chama ate nchichira iregeka bona nabondo jenga none karongo cha kogesa igongo cha kogesa nsemiye elinde nsemiye rase biriri ero ne irenga kiake chimanya guchikoba lakini wana seng'enjere gaiga amang'ana security tabwati mechando ching'ende chiga kuna kwatebete ng'ano ane chipod chaigo chikubeka ching'ende ching'ende gekoreng'ana ng'una chiri chinde ngio ratabia abalimi baito merero baria Gusii koreng'ana ching'ende nandi bali babwate ng'ende chirabda njiri kwa magusisi itogaiga mbiyamo no mararia ngagete mweroreire amang'ana ari ng'a ching'ende echi Matumbo Mbuzi gochitagete oborende bw'eng'encho bore igoro mono otumie chibesa chinyinge nche bono tigangwakikishire ngotebe ng'aki ching'ende chiri Matumbo Mbuzi na chiechi oborende bwayo bore kawaida okwama moroche buna chikwama mbuya chikobeka bots ne chinyinge chire bots ne chintambe chire igo nche gonda ni kare chiabaremi toreme ching'ende echi ekiagera na chichitakeire echiro nani nchibwate besa erinde tokonya abanto baminto na barabo banyore protein nonya mbali babwate chialisa erinde na barabo banyora plant proteins kurwase ase ching'ende kiagera nkoranga ching'ende na chitogo kolimo noga iga chire source of protein igo na kare jiria abalemi baminto simeka ching'ende Matumbo Mbuzi nainde kero kogenda gorigi ching'ende nyoro omong'ina oyo omorosi obosane nere akorigeri ching'ende chinkuru nainde mwachoreru ching'ende tigakoreta ching'ende chiburukaine eye yero eye green eye nonyoro eye nereri erinde kwabeka mugondo rosi egento tokoroka epigwa stand onye omugondo oyo chiraini 10 ere Matumbo Mbuzi beka Matumbo Mbuzi line 10 onye yekere yero rosi igo beka igo nario oranyora rigesa rigia anda kengiora tebe na kioro montara nyara koba go compare ching'ende chine kia montara amanya ching'ende chia berire egekane chi charusi tuko mugondo bo chinga kichinyinge teriko baraisi gochirigereria gana komanya lakini ateberanga okurigio omoremi omong'ina bari bakoni gari rosi obosane noyomo na bagocha gotebi ng'echi echi ne chinkoro echi ne chinya naende kene nabo okorore tofauti omonto buna inje bono narasimikire ching'ende egeka abongo igari omonto antebi echi ne chinkoro mokani aya echi ne chinya ching'ende chinkoro nabo okonyora esize yaye chiabeire ng'ango shiringi chire nchikete naende ekero ogochibwata ogochikora iga eriogindire chigosokia chiomete chigaika nechi chinde ekero ogochiruta iga nabo okoigwa eriogi eri ndire tofauti neriga bono abo no go distinguish ng'echi echi chiomire kegima oyo mtoke fa bono kutogochokora umurubiri yigaga kikora kwaniranga abalimi baito ubalisi kugari bali bataito gochakora imwe ching'ende osibale on the process yo buli ching'ende koraba kwanango kurigeria ekamera oboremi bwe ching'ende nabwo oboremi bore raisi pi ekiagera ching'ende amatuko totebe 75 to 90 120 kwanyorire rigesa riao ebintu ebibinde nkoirabire chingaki bono nche narenge kweni kale cha abantu baminto iga tiga to embrace oboremi bwe ching'ende tokore oboremi bwe ching'ende buna kilimo biashara
tumanya nga chingende tugusimika tonyore chibesa muroje buna wona chingende Matumbo Mbuzi yarenge baka 700 800 umutoriro uroje isugusimika chingende chi onyore gusene metoriro bwate 40 gusa 50 kwanyorire fisi y'umwaka bw'umwana ogasoma gaiga igotiga to serious no bole migwe chingende nainde gwanza gukora egento kelio sugumire kurume yao kabisa obwate egento tokorokanga passion twale passion echinguru chiri chikugusuguma kurume ngegente gete kwagekora nainde gonta gete kwagekora buyapi arafu rinde tibuye bagotarira abasani chingage chinyingo bole migwe to bole nsa sengenjo bantu mbali kwagenda bakora on farm visitation basanga na abande umuntu amatebi nje gongo koraiga igonkwaga iga gonkure maiga igongo koraiga timing yo gusimeka nengakiye tande nanyorire nga chingende buya buna chingende chi ibona chisimegete tale 15 mutienyu gatano chingende chiri cha manda na jiro jingaja go chisimeka tale 15 mutienyi osita igobono ngonte biere ngonya na simegete chingende chi chionsi tale 15 mutienyu gatano ange harvest na bere buya ibone iri na delete ne kiagarata nga delay ingereki chinga kijinge nona bakori ga story uchikwanyora nkaroranga nkole gasia elinde nainde maate tebera limo nchikumisi abantu ndiye mona sana ndiye mona sana mtokefa aso kwera mange kwitra asi ubulimi obwao kolete mugondo kwa gaiga nane twasangire na kwemanya mange igoro yobulimi oboiga nande ngotebya balimi baito isiko gali ubulimi bwe chingende na barubu bulimi anemona chingende ichi chiri chingende ichi kale gokonya abantu asensemo yo komenya buya kebo chenu asensemo yo komenya buya utabwati marwaire chingende na chizi chiri chingeje torikoli nande inde chage okuruma ichinchi yokoli nande uri relaxed na bakwana na nobogeni igo impress gosimeka chingende chiga chimanye tiakwa nganchi kwama kora chinyor na kora temera no abeni geticha kia ora arana ki nko bachire tiakwa bwa kirigento igo tabanga you have to take a risk onye gotete go succeed you have to take a risk igo bono oyino ro murobiri twa bwateri tukulera ro bubole mibwe chinyende iki chimaka tebu na Matumbo Mbuzi kuruga iga asensemo yali obara no yo mtokefa asitwa sangire na kumanya mange imeyo murobiri bubole minobonda okole tubotambire tukule matatu na chimiro drani momanyi kuruga iga asensemo yegeta seni yetu kya Ndizi TV igo to bwati gwetera semetandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na wena botomera SMS wetera senambe yo erasi screen ya ugabu wekinga kiendeli tukone chinsabune chalero. Bye bye. Ndizi TV Obwansu Gusii. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na